Ko basah nyo ko. Lai musim, ha, lai musim, ha, kacau. Ha. Nah, malapeknyo utang lah. Alah, malapek lah lewat. Yo, inyo lah ambiak lah. Ya, dia lapeh dulu nyo. Iya. Kacau. Kaja, kaja. Kajai, kajai. Slow. Kencang, slow. Ha? Sama, ha. Ayo, mata, tapi lah nampak dari tanyo yo. Ayo, mata, le, lah, lah. Satu, siap lah, dah talamak. Oh, anak-anaknyo. Uh, uh, uh. Panjang tu ah, namanya. Baco lagi. Preman tu lah 5.30 gunung ni katanya. Yo, lah sore ya. Biasa kan nak diam dia. Gadang, angong gadang yo. Dak ulun dia ya nak. Kita kurang ulun nak. Membubuk yo. Ya, nak cari. Dak. Sampai. Eh, dah. Oh, mah. Itu yang dia ni.